ʻO mākou ka hui kahe wai ma Mauna Kea. ʻO wau ka Mana Kalaeakala. ʻO wau ka Pono Edens. ʻO wau ka Nalo Bunga. ʻO wau Hoʻomalu Phillips. ʻO Nīnau Noiʻi. ʻO ko mākou nīnau noiʻi i nā mea ʻokoʻa o ke kahe wai ma ka pā pesa waena o nā mahina nui a me nā mahina liʻiliʻi. ʻO ka pā pesa ka ka kapuaʻi o ka wai ke haʻalele nei mai ka loko ma hoʻokahi kekona. Ke kahua ʻikepili. ʻO ko mākou kumuhana ka hoʻoulu loko iʻa, he kuleana paʻahana, he mākau hoʻomau wai, a kōkua ka loko iʻa i ke kaiāulu me ka meaʻai. ʻO ke kumuloli kūʻokoʻa he manawa ʻepekema i loli ʻole ai ma ka hoʻokolua, a ʻo ke kumuloli kūʻokoʻa nā mahina. ʻO ke kumuloli kaukaʻi he manawa ʻepekema i loli ai ma ka hoʻokolua, a ʻo ke kumuloli kaukaʻi ke kahe wai. Koʻikoʻi ke kahe wai i ka loko iʻa o Mauna Kea no ka mea, inā ʻaʻohe kahe wai, ʻaʻole nui ana ka ʻokikene no nā iʻa, a inā pēlā, e make ana nā iʻa. Mai ke kahe wai, hiki pū iā mākou ke ʻike i ka nui o ka naikokene a me nā kūlana ʻai ola i nele mai ka loko iʻa. ʻO ko mākou wānana, inā ʻoi aku ka nui o nā mahina, e ʻoi aku ana ka wikiwiki o ke kahe wai ma muli o nā ʻau. Nā ʻanuʻu. ʻAnuʻu ʻekahi. Kiʻina kuleana lako. Nā kuleana lako ka mīkini, kahe wai, lāʻau kahe wai, palapala ʻau, ʻalemanaka no nā mahina kuke a me ka penikala. ʻAnuʻu ʻelua. Hōʻaemaʻemae i ka makaha no ke kahe kūpono o ka wai. ʻO ka ʻanuʻu ʻekolu ka loaʻa ʻana i nā ana mai i ka ʻikepili mai ʻelima wahi ma ka makaha. Hoʻokaʻawale mākou i ka makaha ma ʻelima hui a ana mākou ma kēlā mau hui. ʻO ka ʻanuʻu ʻehā, ʻo ia ka ʻimi ʻana i ka hohonu o ka hoʻokahi 100 pakeneka o ka wai, ke 50 pakeneka o ka wai, ke 75 pakeneka, ka 25 pakeneka, a me ka ʻole pakeneka. ʻAnuʻu ʻelima. Koho kākou i ka lāʻau i loko o ka wai, a kali mākou a hōʻea ka lāʻau kī i ka hopena o ka mīkini helu i ka mīkini kahe wai, a e puka ana kekahi helu a ʻo kēlā ka helu e kākau ma ka puke. ʻAnuʻu ʻeono. Hoʻohui i nā helu a pau i loaʻa ai, a pūnau i nā helu i loaʻa ai 25, a ʻo ia kēlā ka ana waena i loaʻa ai no ka no ke kahe wai. ʻO kēia nā lā i ana ai, ʻo kēia ka manawa i ana ai, ʻo kēia nā au, a ʻo kēia nā mahina, ʻo kēia nā mahina nui, a ʻo kēia nā mahina liʻiliʻi. ʻO kēia ka nui o ka pā pesa i haʻalele mai ka loko iʻa ma kēlā mau lā. Ka ʻikepili wehewehe ʻana. ʻO nā mahina nui ʻo ia ʻo Hōkū a me Akua, a nā mahina liʻiliʻi ʻo ia ʻo Lono Maoli a me Nuku. ʻO Hōkū kekahi mahina nui, akā ua nui aʻe ke kahe wai o Lono. ʻO Akua ka mahina me ka me ke kahe wai nui loa. ʻAʻole i ʻike mākou i ka ʻokoʻa o ke kahe wai mai nā mahina nui a me nā mahina liʻiliʻi. Ka ʻōlelo kūkā. Ua ʻike mākou, ʻaʻole nui ka ʻokoʻa o ke kahe wai, akā ua wikiwiki loa ke kahe wai. ma ka waena o ka makahā a ma waena o nā hohonu. Ua manaʻo mākou i kēia no ka mea, ʻaʻohe pōhaku e hoʻomālie nei i ke kahe o ka wai. Ka pani manaʻo. I kēia makahiki e hiki mai ana, makemake mākou e hoʻonui i ka ʻikepili a mākou e ʻohi ai, hiki ke hoʻohālikelike i mau ʻikepili hou aku, a i hiki ke ʻoi aku ka ikaika o ko mākou pane no ka nīnau noiʻi. Kilo. Kilo i ka anilā kai manawa a me ka mahina. Kilo kēia no ka ʻike ʻana ka wai, ka wā i ʻoi pili a ka ʻike ʻana, ʻike ʻana ka ʻano o ka ao ma kēlā wā. I kēia makahiki e hiki mai ana, makemake pū mākou e ʻohi ʻikepili ma nā anilā like ʻole i hiki iā mākou ke maopopo inā e ʻoi aku ana ka wikiwiki o ke kahe wai ma kēlā ʻano mau lā. Ma ko, I ko mākou manaʻo, i kēia makahiki e hiki mai ana, inā ana mākou i ke kahe wai ma ka ua, e ʻoi aku ana ka wikiwiki o ke kahe wai. Mahalo. I ko ʻoukou manaʻo, no ke aha ʻoi aku ka wikiwiki o ka wai ma waena o ka maka? I ko mākou manaʻo, ʻoi aku ka wikiwiki o ke kahe wai ma ka waena o ka makahā no ka mea, ʻaʻole, ʻaʻohe pōhaku e hoʻomālie nei.